Hello guys, aji moi la friend la shadi te ahi kena ase. So yate moi shoot kuribole ase. Moi la phone para shoot kuribo aru last te sabi result to kina ase. Bhal ulaise koile to like, share, subscribe kuri dibi. Aru aha din te aru bhal bhal video anibo koina koi di ase. Aru ekta video loi thaka to moi la friend ase. Yay. So aji moi khan yate enjoy kuribole ase, hai ki nahi? कदाशन नमस्ते दोस्तों, आप सभी लोगों का और मेरा दोस्त का शादी में आ गया हूँ भाई। ये, और यहाँ पे मेरा दोस्त लोग कहाँ गया? आ गया रे बाबा ये। तो आज तो मेरा दोस्त का शादी है, तो वहाँ पे पीछे में आ रहा है। वाह, खुश है कि नहीं? खुश, खुश। एकदम बहुत खुश है। बहुत खुश है। तो जा रहे हैं अभी हम लोग। Ja opening prayer karne Reverend Pastor James, RBC Purana Bazar ke tai ke time di ase. Ami khan sob manu matha down kuribo. Aru ami nijor bhakha te moi prarthana kuribo. Kesho phi kening ko api shaka hai, agung kening lo ke, agung pi ke Jisu Krista. Njen shwe me nyon chena me nyon pi ke. Pi ke Jisu, pi ke Jisu. Nin the bang ko ka gwa hi ni ka sha agung pi ke shi ke nyo. Lon the program hi hi le. Pi ke Jisu nthe ko ke. Never imagined or dared to believe that something so holy could happen to me. But standing here with you, knowing I couldn't lie, the God who walked on waves sent you to change my life. I used to think miracles do, but until the heart of the sea, when I open my eyes, I see heaven break through, and it's made me believe a miracle is you. Then to you, like truth for a doubter, like sight for the blind. Love shows me power. It's you. Oh, it's you. Time di ase, time lobo paribo. Ase, kiman manu ase, sob manu ke bi Isor salam janai di ase. Aru aji etu program te olop time karne moi ke naam dia karne bishi dhanyabad di ase. Aru specially etia amar chairperson ami ke time dia karne. Bride aru groom side para family, tai khan ami first dikhibole mon ase. Bride side para kiman family ahise, ekbar stand kuribo niki? Oh, etu tu maiki la side hoise. Etu karne sabi ekdam sundor sundor dikhi ase, etu karne bishi khushi. Thik, aru mota side para. Oh, ami khan dikhi loise. Sob manu yate ahibo pai ase. Etu karne first tai khan ke khushi jonai ase. Isor laga kotha ekta duita sharing kuri kena ami program te jai thakibo. Ami khan Christian khan hole ekta niyom ase, aru etu niyom tu ki ase bole, Isor tu ami ke bana dia ase. Genesis, tate Book of Genesis tate lekha tu, Isor tu creation, beginning pura prithibi bunai loise. Aru prithibi bunaise, ki ki saman khan sob ekdam sundor sundor bunai dise. Aru tai sa tu hole, Isor tu sa tu hole kiman bi khushi. Tai sai kena bishi khushi lage. Hole bi etu khan bhal time ahile bi, biya time ahile bi, dukh hole bi, khushi hole bi, tai ke morom kuri kena tai logote thaki jabo. Ami khan sob huni loise. Etu para tai duijon bitor te promise, ejon ejon ke promise kuribole dibo. Isor agote, manu agote, Mister Gwanyeno, aji pora apni moi mota hoise. Bhal time ahile bi, biya time ahile bi, dukh paile bi, khushi paile bi, mora nahatok apuni pora mota kuri, morom kuri thaki jabo. Ngwa phege thanom phege piste lage ithele. Sob manu pressure kuri ma prarthana kuribo. Chinole nro hubine pige. Jengge pi de shenge ro pung hane. Sala sho, sungi ge, kan shin ka pige ni gun ro, ahu gen binon jo. Ni gura ka di nyo, ahu dono kom ten, ahu na kan nyo, kan jing ge thele gu re, no tho the myo, jeng ka pi thelo ka gwa, ne hen ka gwa khya shi shi, ngo ge long go gi me pistam pige. Ale ku ka mu ge lem pige, aye ling ka hi bi nyo, hen ka gwa jo tina, pige, te mi hu gen gu re bin ka lo ge thelo dan to te gi ke pige nyo jo. Pige nyu ge kan shin ka pige nyo, hi gen jin jo je he ba shi gen shi shi bi ne. Amen. Jipura, Father, Son and Holy Spirit. Itu naam te tai duijon mota maiki hoi jaise koina, dora aru koinya hoise koi kena sob manu agote moi itu kotha koi dise. Couple logote ami congratulation di ase, aru aji Gwanyeno tule tu tai laga bosti chari kena yate ahi kena Dimapur te ami khan laga church te associate member thaki kena ase, etu karne ami khan laga church RBC Purana Bazar laga naam te tai duijon logote eta appreciation aru hodai ami khan ke yaad kuri thakibole karne tai duijon ke etu chutu gifts tu tai duijon ke di ase. Moi etia kobole mon thaka toh, aji etu la wedding program te kiman manu naam dali kena ase, ahi kena time te participating kuri dia karne, takan karne bishi thanks. Aru ami khan laga bacha duijon ke aji left right kiman manu ahi kena tai duijon ke blessing dibo de koi kena ahi ase. Takan karne bishi thanks. Ami khan eku dibole nai, hoile bi nadikha la Isor para he apni khan karne dangor blessing dibi koi kena apni khan sob ke janai di ase. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers blessing, showers of blessing we need. Ekelote mass prayer kuribo. Kesho pi kanying ka kwa pisho ka hege agung kaning lo Jisu Krista. Nje shwe mi nyon chena mi nyon pi kanying ko ka kwa hi pi agung ka pi kanying. Agung nen chena ne pi Jisu. Lonin te jahia chena ka kwa ka sha ko pi kashi. Oh, jahi len pi ka Jisu. Ami prarthana kuribo, aru etu tu ami khan sob jani ase, etu khaise koile tu mon te kiman aram, kiman shanti pai. Etu nisina tai duijon etu nisina hoi jabo koi kena etu he jonai di ase. Agung kani ko loge ndong ka thesungi ge. Oh, hihi mpe kha shin tame dana te chilo. Lo hi te ko nya phina nyung ka ben. Singna baba ase. Aro moi tu Konyak ase. Etu karne Konyak laga uniform tu bacha ke ekta sukra te lagai dibo. So, etia shadi khotom hoise program tu. Na? Etia khabo jabo lagibo. Na? To chokra tu etu side te ase. Chokra etu side te ase. Handshake kuri ase. Jabo lagibo. So, etia cake bi ase. Oh, cake. Oh, yate bi cake ase. Bro, kene ase? Bishi bhal. Bishi bhal na? Bishi din piche log paise. Hoi to. So, yate sob manu busy ase. Kene ase? Bhal na? Posna to ola na ola? Wow. Maza. Serve kura pura busy, busy. Etu moi khan la pastor ase, Rengma Church la, Purana Bazar. Oi, etu ki pura khai ase? Hero khan ase. Dabai na khai ase. Yate bi Rengma hero khan ase. Wow, shadi la maza tu etu ase na. Photo uthabole ase. Hi, koi bi sob manu. Eba rukhi de. Eta khichi na, khicha apni. Ki koroba? Ki koroba? Photo khichibo ba. Hi, koi dibi apni bi. Dada muka. Aji to moi khan la youth ekta to shadi hoi jaise. Ki kobole ase koi dibi? Ha? Aru mala baki ase. Aru moi khan la turn ase na etia na? Moi khan la youth ekta jai jaise aji to. To kandi ase. Iman nakandibo. Upai nai na? Upai. Aji la singer to etu ase. Gana kuri thake. Please subscribe to his channel. Teshi's channel, of course. Teshi's channel. Okay, thank you. You're welcome. Bhat khaise? Khaise. Ki sabji khaise? Pork khaise. Pork khaise? Many more. Oh. It was really good. Special khaise na ta? Or special khaise. Gana to bishi bhal para kurise to. Thank you so much. Moi la shadi te bi ena kuri dibi. Sure, why not? Hey, Nilo. Tang themi, bhai na? Eh, bhai ma, so tang them de we. Tang them de. Wen chok ni wasa tu ma, wen tang them re surprise. Moi jon jai na custard khawole ase. Cluster, cluster. Cluster. Cluster ni custard ase. Custard na cluster koi. Hey. Custard, custard na cluster koi. Custard. Ha? Custard. Custard. Na cluster. Duster. Cluster. Duster. Duster. Kasta, kasta, oh. Kasta. Kasta ase. To duster khabole jai ase moi khan. Duster. Oi. Custard na duster koi? Duster, duster. Khan pura serve kuri ase. Hey bro, bhal na? Thank you. Na? Etu bi age pura kha. Yeh hai custard. Abhi khane khai lisa? Oh. So, etia custard khabole jai ase. Sweet. Ki koa? Iman mitha pura. Oh, ya. Gauri, gauri. Muso, muso. So, apni khan bhal lagise hoile please comment koribi. Etu ase, apni khan support kuri thakibi. Aha din te bi aru bhal video ani dibo apni khan la bich te aru. So, aji to pura Rengma dress, Rengma pura hoi jaise pura.